Kynningarþáttur á Græjuvarpinu sérst genginn af stað hérna á þessum fallega mánudegi. Og hvað heitum við? Ég heiti Einar og þetta Alex. Nei, þátturinn. Sískastið? Ha? Erum við ekki? Nei, þetta Græjuvarpið. Græjuvarpið. Ég heiti Einar Ingi Ingólfsson og hefur verið með hlaðvarpið 2 fellar. Ég heiti Alex Snær Velger Pétursson, öðru nafni Snjókallinn, og hef ekki verið með neitt podcast og hefur verið viðmældi í hlaðvarpinu 2 fellar. Og hlaðvarpinu poddið með Frikka, sem núna, held ég, Frikki eða The Pod. Frikki einhvað, ég held að sé að breyta YouTube-channelinu í Frikki fyrir meira svona vlogg. Já, vlog content, vlogging Frikki. Já, það hlýtur það. Hann algjör snillingur. Hann náttúrulega algjör snillingur. Meistari sko. Meistari, ekki Jakob. En við ætlum meila bara að fá hann kynningarþátt til að kynna hvað við erum að gera. Þess vegna heitir þetta kynningarþáttur. Já, kynningarþáttur til að kynna hvað við erum að gera. Já. Svona kynningur. Hvað eru að gera, Alex? Hvað erum við að gera? Af hverju eru að taka upp? Af hverju erum við að taka upp? Við erum að taka upp út af alls konar ástæðum. Út af við erum athyglisjúkir. Við erum athyglisjúkir, athyglisbrestur kannski. Já. Ekki greintur allavega, en mjög mikið athyglisbrestur held ég. Já, hérna hvað erum við alltaf að tala um? Hérna, já, matur. Frikka. Frikki, já. Nei, Græjuvarpið. Já. Herri, Græjuvarpið verður sérst eins og nafnu bara erum að tala um græjur, við erum að tala um myndavélar og vídeo, svona hvað segir maður? Vídeogræjur, upptökugræjur. Græjur til notkunnar við vídeogerð. Við viljum hjálpa ykkur til þess að koma ykkur stað í að kunna myndavélina og kunna ljós og kannski hljóð og vídeovélar eins og við erum að taka upp á Blackmagic vél. Blackmagic Pocket 4K. Nei. Blackmagic 4K, nei. Blackmagic Pocket Cinema 4K. Óli sagði þetta svo næst einhvern veginn vloggi. Blackmagic 4K Blackmagic 4K Pocket Cinema kamera. BPMMC. Ég manna ekki. Nei, BMPCC. Já. Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K. Einmitt, það svo leys. Með Canon 28 til 70 mm. Já, mér. Og við erum í appið, fara bara alveg nörda sér strax. Já, stillingar þannig eru stillingar okkar, nei, við ætlum ekki að flækja þetta stúpil mikið, við tökum kannski einhverjum svona expert þætti. Já, en það skemmtilegt. Það örugglega, taka ógeðslega expert fara svona mjög expert í eitthvað. Fólk sem veit ekkert verður bara what the fuck, hvað þau að tala um. Já. Við erum með 2 stór ljós hérna, 2 keylights og mörg litaljós í kringum okkur. Já. Eins og segja bakgrunni þá erum við allar ljósmyndir sem alls við tekið, þannig að við veitum að vera með experienced man í þessum bransa. Ég segi að góla okkar að hafa alltaf þetta og bæta við. Já, ég held bæta við fleiri myndum og stöffi. Já, það skemmtilegt. Þetta bæði, ef þú hlustar á Spotify þá erum við líka á YouTube undir skopp. Og á TikTok undir skopp.is. Já, við sérst erum skopp. Já, við erum skopp. Þetta svolítið flókið, við erum skopp, það svona mother company. Já, svona motherboard. Já, og Græjuvarpið kemur undir það og kannski kannski Snjókallinn og Ingólfsson fótos undir því eða eitthvað, eitthvað svoleiðis. Já, geta alveg verið þannig, sko. Eitthvað svoleiðis, bara svona. Já, ég sérst með Ingólfsson fótos, eða Ingólfsson myndir, það mitt myndaldótt. Og hann Snjókallinn. Snjókallinn. Eins og komum fram í byrjun. Já, Snjókallinn.is. Já. Skopp.is. Við vorum eitthvað að setja docs daginn, manstu hugmyndir. Já, til að tala um hérna. Ég held að koma alveg fullt, við getum tekið þátt með dróna, Canon, Sony, linsur, ljós. Kannski bara, já. Við getum talað endalaust, svo viljum við fá gesti hérna. Já, getum fengið aðra ljósmyndara til að niðurlægja. Nei, hérna tala við. Getum fengið aftur, ég hef náttúrulega talað við Sigurður Pétur og þetta Íslandika. Já. Fokk, það væri gaman að fá það. Það væri mjög gaman til að fá það bara til að tala um bara alls konar. Þetta Íslandika geggjaður. Sigurður Pétur er að byrja aftur á YouTube. Hann geðveikur á YouTube, var að koma þetta. The King is back. Hann algjör meistari, sko. Ég hef náttúrulega ekki fylgst með hann, sko. Mæli með, sko, 100%. Og líka að horfa á þetta, ég skal bara linka að hennar niður á YouTube, bara channel hans. Hann algjör snillingur, sko. A king in the game. Þá held ég sem bara að kynna hlaðvarpið alveg. Já, og gera kannski svona útla epic, smá svona trailerrödd. Hvað skopp? Skopp entertainment company. Nei, og svo kemur ekkert. Þetta bara skopp svart. Við segjum alltaf running gag að segja ekki hvað skopp Já. Ef við samt ekki að gera outro fyrst. Jú, við þurfum að gera outro.
Það ætla ég bara að segja takk fyrir hlustaði að horfa á annan kynningarþátt. Vonandi verður eitthvað alveg geggjað inn í framtíðinni. Vonandi verður þetta eitthvað. Sama hann segi. Já, takk fyrir að horfa og hlusta. Takk fyrir að taka frá tíma til að kíkja á okkur. Bye. Bye. Yeah.